nũka ũmũnthĩ kwa kavinda kũatĩanĩa na amwe kwenda kũlua nduuthĩ. Amanyĩw'a ma Kaumoni Boys kũya Kĩlala, kaũndĩnĩ ya Makueni, na ala nĩ ma grade 10 meĩkwatĩw'a kwĩnũka ũmũnthĩ ĩtina wa kwĩthĩwa kũnaumĩlile nduuthĩ sukulunĩ ũsu ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ĩyoo. Amanyĩw'a ma form 3 na form 4 matũmwa mũsyĩ ĩyoo. Na mũthya sukulunĩ wa imwana wa Kalũlĩnĩ nĩwavingwa kũatĩanĩa na wia wa amanyĩw'a kũvĩvya sukulu. Asyai ma sukulu wa eĩtu wa Machakos Girls namo nĩmatũmĩwa ũtũmani wa kũlatya eĩtu moo sukulunĩ ĩtina wa amanyĩw'a aya kũtwaĩĩsya nduuthĩ sukulu wa imwana wa Machakos Boys, naw'o amanyĩw'a mailekw'a na kwĩnũka mũsyĩ kwĩ ũmũnthĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kericho, Beatrice Kemei, nĩwaumanĩa vanene syĩko sya wongeleku wa nduuthĩ masukulunĩ, aimenda amanyĩw'a kũlũlũmĩlĩĩlya masomo, namo asyai nĩwamakũlya kwĩkala vakuvĩ na syana syoo yĩla syĩ mĩsyĩnĩ na kũmaneenasya mavinda kwa mavinda nĩ kana kũmatetheesya kwĩthĩwa na mĩtuo myaĩlu. Ĩngĩ nĩwakũlya alimũ mekale vakuvĩ na amanyĩw'a nĩ kana kũmatetheesya kũkwata movundũsyo me kĩvathũkany'o mevo nginya ma movundĩsyo ma Ngai. And there will be no more sorrows like hii ya kuchoma manyumba, ya kuchoma madorms. Baraka! Mungu wa baraka! I want to call upon our people in Kericho County. I want to call upon students to please leave the unrest. Stay in school, and if you are so much in unrest, please go home and rest. And I ask the parents to talk to our children, talk to them, have dialogue, because this unrest is costing us a lot as a county and as a country. We have lost lives. One of the children lost in Utumishi Academy come from this constituency, and it is very unfortunate that we lost one of the girls from Utumishi Academy. And I call upon the teachers to encourage our students to uphold the department that is for counseling, to make sure that every school we have chaplain that will talk to our girls. Otherwise, from here, we feel sad that our students are so much not rested in schools. And don't copy from any other school. When it comes to issues of strike, it is only one student every family has, and you will not copy from the others, and it will not serve you well. So I'm calling upon our students wherever they are, please rest and listen to your teachers and listen to your parents. And as a leader, I'm saying we are feeling it from Kericho County and from this country. So once more, I call upon our children to rest in our schools. And let's pray for our schools. We are the leaders of tomorrow. Thank you very much. Atongoi ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza kauntinĩ ya Makueni nĩmatũlwa mũtĩ kumana na kĩla avĩnzani moo mekwasya ta methĩĩtwe maitwaĩĩsya maendeeo mate ma ũtethya mwene nthĩ, ĩndĩ metwaĩĩsya mĩlati ya kũtethya mwene nthĩ kwa ĩvinda ĩkuvĩ ta kũaa lĩu na kũtwaĩĩsya mĩvothi ya ilovia. Aineena kũũya kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni ũla wokitĩa kĩvĩla kĩu na kyama kya UDA, Onesmus Kĩmĩlu, nĩwaelesya maendeeo aya ta me ũtee na ala meetĩkĩlanĩte na Mũsumbĩ William Ruto ĩvindanĩ ya kambeini, na nĩkyo kĩtumi kĩsio kya Mbooni kĩtiĩlĩtwe ĩtina kĩmaendeeo. Na ĩngĩ ũmũnthĩ no kavana na Mheshimiwa Kĩmĩlu. Ya Ngai mũvea nũndũ wa grace ya Ngai ĩla ũtũnengete kũte. Your Excellency, tunajua kuna wale mnatembea na wao haswa kutoka huku Ukambani. Ni vizuri tunaona wanatembea wakipeana relief food. Tunashukuru kwa relief food. Lakini Your Excellency, vile nilisema tukiwa kule Tulimani, nilisema ya kwamba tuko na Thwake Dam hapa, ambayo Your Excellency ikimalizika ama ikimaliziwa inaweza tatua shida ya njaa huku Ukambani yote, maanake tunaweza kuwa na maji, tuweze kuwa tunalima mashamba yetu. Tukasema ya kwamba ukichaguliwa, stima hapa Kalawa itawekwa kwa kila mboma. Excellency, tukiangalia mitandao, tunaona kila mahali unaenda kulaunch mambo ya last mile connectivity ya stima. Hawa watu wa Kalawa wamekulilia, Your Excellency, kuja uwaokoe, uwaletee stima vile unapeleka mahali kwingine, ndio kila mboma iweze kuwa na stima. kama vile wao ama wale wengine wanavyoenjoy stima, hata wao watu wa Kalawa waweze kuenjoy stima. Kuomba kwa heshima ya watu wa Kalawa, uwatengenezee ile bridge ya Kalawa, ndio hao wakitaka administrative activities wakuwa wanafika pale Bumbuni kwa DCC bila mashida yoyote. Tunaomba kwa heshima, Your Excellency, manake wewe ndio rais wa Kenya, uweze kukata hii ikuwe wilaya, uwaletee DCC, kama ni mambo ya birth certificates, issues zote za administrative wasikuwa wanaenda Bumbuni, wakuwe wanazipata hapa kwao Kalawa. Tũisonga na mbee nĩ kana Bishop wa kanisa wa Full Gospel ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, Bishop Samuel Kathita, nĩwaumania kwa vanene ĩvithũkĩa ya kĩũmaamai ĩla yatwaiwe ĩngĩ kũũya Itimba Ĩthei Sekuru na kũtia mũndũ ũmwe e mũkw'ũ ĩtina wa angĩ mũonza kwĩthĩwa mowaiwe ĩvinda ya navu ĩtina nĩ ala mawetetwe ta aĩthi ma ngamĩle. Aineena na vilingi wa maũvoo, Bishop nĩwawetaa kana ene nthĩ ma isio ii me na vata wa kũnewa ũsesei mwĩanu nĩ silikalĩ. Aiwenda mũvea wa ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtumany'a mũuo. Aiweta kĩĩ ta ũkũno o na kwĩ masomo ma amanyĩw'a isionĩ ii. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo, Bishop Kathita nĩwaumanĩa ĩvithũkĩa ya kĩũmaamai ĩla ĩnakĩtĩkie kĩsionĩ kya Itimba Ĩthei vakuvĩ na kwa Kamarĩ kũya Sekuru, na ĩla ĩnatie mũndũ ũmwe e mũkw'ũ. Aiweta kana ve na vata wa ene nthĩ isionĩ ii kũsesewa nĩ silikalĩ kumana na ũvungũlu wa mũuo ũla wĩkathĩte mũno isionĩ ii. Twĩ na ũvoo wa imaamai ila ikeie kũthoka kũvithũkĩa vandũ na iyũaa andũ o mĩtũkĩ. Nĩ kũya ngalĩko sya Sekuru nĩkũnaathiwe andũ mũonza, na o ĩngĩ o kyumwa kĩĩ nĩtwĩwie nĩvaathiwe mũndũ ũngĩ akw'a, na kĩndũ kyu kyu no kĩndũ asikalĩ ma silikalĩ maĩlĩte kũsũvĩa, nũndũ kĩndũ kĩmwe silikalĩ yaĩle kwĩthwa yĩsĩ, raia nĩwe mali ya silikalĩ. Ng'ombe ila me nasyo na syĩndũ ila ingĩ ti syo mali. Kumana na ũvungũlu wa mũuo isionĩ ii, maũndũ ma kĩsomo nĩmakwamĩte kwa kwĩthĩwa amanyĩw'a mateũthi masukulunĩ, o na ene nthĩ kũlea kũthũkũma mĩũndanĩ yoo kumana na wia wa kũvithũkĩwa. Bishop Kathita aimenda silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtumany'a mũuo kwĩ ene nthĩ ma isio ii. Sekuru nĩ kũndũ kũmwe kwĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ nũndũ o na syana nĩsyaekie ũthi sukulu, asyai nĩmaekie ũthi mĩũndanĩ, maikĩa kũawa nĩ makaidi, na tene ũnyuvani ũtanathengeea tũineew'aa kĩndũ kyu. Nĩenda ũkũlya silikalĩ yose mwanya wayo kũsiĩĩa ti Sekuru ve voka, o kũndũ kũla kwĩ na makaidi, mũndũ ũkũaa andũ ma Kenya. Wĩva wĩ mũtongoi, na andũ maendee na kũawa, ũkatongoesyo. Na ndyasya Ngai natethye silikalĩ yaitũ nĩ kana ũvoo ũsu tũkwĩw'a Sekuru ũthele vyũ. Wĩsa ĩthĩa vai ĩkaidi yĩũwetwa vuvu. Ĩkaidi yĩ ĩvinda yĩkaete mũuo. Ĩngĩ Bishop Kathita nĩwolotaa vata wa mboya sya mũuo kuma kwĩ atongoi ma ndĩni syonthe, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ, kũete mũuo o na Kenya isionĩ ila syĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo. Ya andũ onthe ma Kenya, Mũsumalĩ ethĩwe vo, Mũkamba ethĩwe vo, Mũislamu ethĩwe vo, Mũklĩsto ethĩwe vo, Mũindi nake ethĩwe vo, na andũ ala angĩ onthe monaa nĩmatethw'a nĩ mboya, naitũ twĩthĩwe twĩ vo tũvoye, nĩ kana wĩse ĩthĩa nthĩ yaitũ nĩyakwata mũuo. Nthĩnĩ wa ĩvithũkĩa ya oyu mĩtũkĩ kĩsionĩ kya Itimba Ĩthei vakuvĩ na kwa Kamarĩ, kĩvalonĩ kya Masyũngwa Sekuru Mwingĩ ya ĩũlũ, nĩ mũndũ ũmwe ũnowaiwe kwa kwathwa na ĩvuti na kũtemangwa na kĩvanga, kũatĩanĩa na OCPD wa Sekuru Joakim Mecha. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Nĩ mũvea mũndũ Osea Kĩmanzi nũndũ wa ũtũmbanĩsya livoti ĩsu, na ĩndĩ nĩyo kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matunda. Matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla ũũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya ũithi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũnyithasya? Most of the time, ko ndinyithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesea kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye telũ. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Na nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Tiva headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya tukũ 1 mwei wa 6 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeana na ATM ya Equity, stage ya kũthi Ilovi. O ĩngĩ, twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeana na Police Post, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ 2 twĩ Tala, kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Redcam Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, Kunda Kĩndũ, stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 5 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, floor ya nthĩ, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbongenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩ na vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe Mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩ na Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩ na holiday account. Na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuktuk kana ngalĩ. Twĩ na development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩ na nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Amũika sub-county-nĩ ya Jomvu nĩmakũlw'a kwĩkony'a na mĩlati kĩvathũkany'o mevo mathaũ nĩ kana kwĩsianĩa na maũwau na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Maineena ĩtina wa ũkwatĩanĩa na ĩkundi ya Team Discipline, na yĩla yĩmakonasya ene nthĩ kũtwaĩĩsya ndambũka na kũkota malenyũ. Nĩmaweta kana mathaũ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmathuthya amũika ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ. Amũika yu nĩmakũlw'a kwĩkonasya na mĩlati ya mũthemba ta ũyũ, ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩmanyĩthya na kũkwata myanya yĩ kĩvathũkany'o na kũkomana na ene ianda maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Sikosi michongo, buda nakosa adabu, bado niko ghetto, one generation ya uhanga. Cheki industry nzima ikipaga wana sera round. Sijasikia? Hapa. Aha. Aha. Ili karata ya ubaru hiyo. Wewe, wale wako huko umeambiwa. So Team Discipline iliona vijana Mombasa utumiaji wa drugs ni mingi, kula jaba, bangi mingi na mambo ya kiuniuni mingi, ikabidi nije na initiative ya kuanzisha group ya kuleta vijana pamoja ili tuwe kitu kimoja, tuwe na mwelekeo. Hasa huu wakati wa siasa, vijana hutumika vibaya. Utaona kuna mtu amekuja na kigrupu chake, anasema anaita group ya mayouth, ili lengo lake ni kutumia vijana siku za usoni. So niliona nije na Team Discipline Movement iwe ni vijana wote Mombasa nzima kuja pamoja under one umbrella, under Team Discipline. Na lengo letu sisi ni vijana kutoka bloki. Tunaangalia kila namna kuhakikisha vijana wamepata ajira kupitia parastatal ndani ya Mombasa na hizi kampuni kama mahoteli na kampuni kadhaa kadhaa ndani ya Mombasa County. So kupitia ni institution kama hii imetokea hivi kwamba kuna Team Discipline ambayo inashika vijana mkono. Tungeomba sana wahisani wajitokeze, si hawa tu, bali wahisani wajitokeze kwa wingi kushika vijana mtaani. Tunaamini kwamba ukija yeye kudeal na vijana itakuwa ni ngumu, lakini wakati vijana wamekusanywa pamoja na wanafanya kitu kwa pamoja, sisi wenyewe tunaweza kaguana, tunajua nani amerekebika, nani hajarekebika, tukafundishana, tukakua kama group ya Miritini. Wasichana kufanya mazoezi, twafanya mazoezi ili tu gain Unaona, tunafanya zoezi ili self defense. Hauwezi jua kitu chochote kitatokea. Mi napenda mademu wenzangu wakikuja wakijoin team discipline, tuko sawa, twawakaribisha. Na hii kitu si kitu rahisi zoezi kwa sisi wasichana. Kwanza mtu ya kuja zoezi leo, kesho hakuji tena, lakini mi nasema twawaomba mtu join team discipline. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo ũtũvikĩtye mwendonĩ wa saa 7 na ndatĩka 22. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Tiwa nesa.